Olen Tallinna raekojas, kus on väga palju kristlikku kunsti, mis väärib märkamist. Siin selles raesaalis on ka 15. sajandi algusest pärit pingi otsad, mis on kaunistatud motiividega piiblist. Siin minu kõrval seisab üks hiigelkasvu mees, peaaegu sama pikk kui mina, ja tema kõrval väiksem, peaaegu et poisike. See kasvuvahe on siin kujutatud sellepärast, et jutustada meile ja anda edasi lugu, mille me leiame esimesest Saamueli raamatus 17. peatükist kuulus lugu Goljatist ja Taavetist. Täpsemalt Taavetist, ühest juudi poisist, kes suutis seljatada suure hiiglase Goljati. Piiblist loeme, et Taavet oli lammaste karjane ja hoidis oma isa Iisai lambaid Betlemmas. Samal ajal, kui tema vennad olid võitlemas kuningas Sauli sõjaväes vilistite vastu. Ja meile räägitakse ühest eelseisvast lahingust, kus nii vilistid kui juudi armee heebrealased on väljale üles rivistatud ja ootavad suurt lahingut. Siis astub välja vilistite väeosast suur hiiglas kasvu mees, kelle nimi on Goljat. Tal on vask, kübar peas või kiiver peas ja raudrüü seljas ja tal on mõõk ja ta on pikem kui kõik teised. See vägilane mõnitab juudi väeosa Sauli sõdureid ja keegi ei julge talle vastu astuda. Taavet, kes on läinud oma isa ülesandel oma vendadele süüa viima, näeb seda vastasseisu ning läheb Sauli juurde, kuningas Sauli juurde ning ütleb, et ta võib minna võitlusse selle Goljatiga, selle hiiglasega. Kuningas Saul ei taha seda hästi uskuda, kuidas Taavet, lihtne noor mees, suudaks võita hiiglast Goljatit, kuid Taavet ütleb, et ta on lambakarjas olles suutnud võita nii karu kui lõvi, keda me samuti siin pingi otsa peal näeme nikerdatuna olevat. Ja kui ta on suutnud võita nii karu kui lõvi, võib ta ka selle vilisti vastu minna. Ja Saul on sellega nõus. Ta paneb Taavetile samuti vaskiivri pähe ja raudrüü selga, kuid Taavet loobub sellest, sest ta ei ole harjunud, ning läheb tal on käes kepp ja kotis lingukivid. Astub vastu Goljatile, nad mõnitavad üksteist verbaalselt, sõnaliselt, nii nagu see võitlusväljal enne võitlusse asumist oli kohane ja tavaks tollal ajal, ning Goljat küsib, kas sa tuled nagu karjapois mulle kepiga kallale, mille peale Taavet võtab kotist lingu kivi, lingutab ning esimese hooga lendab see kivi Goljatile lauba sisse ja surmab Goljati nõnda, et Goljat kukub maha. Et olla kindel veel vaenlase lüüa saamises ja surmas, läheb Taavet tema juurde, võtab tema oma mõõga, sest tal endal mõõka ei olnud ning lööb tal pea maha. Sellega on ka võitlus lõppenud. Vilistid põgenevad ja Taavet on saanud au, mida ka hiljem meenutatakse, kui Taavetist saab kuningas. See lugu on tore mõistulugu sellest, kuidas tarkuse ja kavaluse ja osavusega on ka võimalik väiksemal saada suurema vaenlase üle võitu ning see on ka lugu, mis meile Eesti rahvana on kindlasti üsna tähendusrikas.